Hello, dawtmi nu le pa, u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 September ni 21 thawngchimnak kan nei lai. Kahdohnak um loin Mindat ah sac nih vanlawng in bomb a thlak. Chin ramkulh Mindat peng, September ni 20 zanlei ah kahdohnak um loin sac ralkap nih vanlawng in bomb a thlak tiah theih a si. Sac ralkap nih vanlawng in bomb a rak thlaknak hmunhma hi Mindat Matupi lam meng 16 pawngkam hrawng ah a ummi khuate lei ah a si tiah theih a si. September ni 20 zanlei suimilam 4 hrawngah Mindat peng khuate pakhat cu sac ralkap nih vanlawng in bomb a rak thlak. A rawkmi a um le um lo cu hlathlai lio a si tiah Mindat mipi uknak phu nih an langhter. A luancia July nihnih zongah Mindat peng ah a ummi Chet khua ah sac ralkap nih vanlawng in bomb voihnih a rak thlak caah mipi inn, biaknak le sianginn hna a rak rawk. Cun cu kahdohnak ruangah CDF hriamtlai minung pathum an nunnak a rak liam i ngakchia le upa pumtlamtling lo hna zong an rak i hliam tiah theih a si. Sihkai peng ah sac leiṭangpi tu hruaitu pakhat thah a tong. Mandalay ram Sihkai peng Mukong khua ah sac ralkap leiṭang a simi Pitu hruaitu pakhat cu September ni 20 zinglei ah an kah thah tiah theih a si. Thah a tongmi pa hi Mawng Chu a si. A hlan ah Byusawṭhi hruaitu a si. Atu ahcun Pitu hruaitu a si i sac ralkap hnuzul a si caah PDF nih an thah tiah Sikan khuami pakhat nih a chim. Thah a tongmi Pitu hruaitu an timi pa hi Mandalay ram Ceusi pengkomh Sikan peng Mukong khua ah a ummi Mawng Chu a si i amah hi sac kuttangmi a si hlei ah mipi pawl hna cu a phunphun in harnak a pek lengmang hna caah atu bantuk in PDF nih an kah thahnak hi a si tiah khuami hna nih an chim. Pitu Sit hruaitu Mawng Chu hi Mitnge peng mipi vengtu ralkap phu Mitnge People Defense Force MNPDF, LPDF le Germany Revolution Force hna i fonh in September ni 20 zinglei suimilam 9 le minute 20 ah kan fimtawl hi a si tiah MNPDF nih cathanh an chuah. Sikan peng Mukong khua ah a ummi sac ralkap kuttang hriamtlai phu a simi Pitu hruaitu Mawng Chu cu kuan kua in kan kah thah. Amah hi Pitu hruaitu a si i khuanu khuapa hna cu a phunphun in harnak a pek hna. PDF an umnak pawl hna cu hlat i sac ralkap sinah thawng a pek hna. Lam a hmuhsak hna. Phaisa thap in ticelhnak zongah phaisa a hlei in a hal hna i sac ralkap sinah a kuat hna. Khualu chuahnak pawl zongah kei a chiah i motor mawngtu pawl hna cu phaisa a hal hna. A thil tuahmi hi a luan tuk caah atu bantuk in ka fimtawl hi a si tiah an cathanh chungah an langhter chih. Kawkreih sac sakhan pakhat cu KNLA nih an lak. Kayin ram Kawkreih peng ceih sakhan cu KNLA phu fonh hna nih thlakhat le cheu chung tukdoh hnu ah September ni 20 ah an lak khawh tiah theih a si. KNU, KNLA Battalion 18 le SOG phu hna i fonh in sac sakhan cu September ni 20 zanlei sang ah an lak khawh hi a si. August thla ni riat khan an eiding kuatnak lam pawl cu an phihpiak hna i mah sakhan cu doh hram an rak thawk. Mah hnu i thlakhat le cheu hnu ah an lak khawh hi a si. An lak lio ah hin sac lei in minung pasarih an thi i minung pahnih an tlaih hna kong cu Dupalaya thawngzamhnak in kan theih. An chuhmi hna hriamnam le thilri hna cu M8 kuanbawm 17, 9mm pali, 16 kuanbawm pali, sniper kuanbawm pathum, 16mm 12, 73mm 11 le a dang hriamnam tampi zong an lak khawh tiah theih a si. Khin-U peng ah sac nih ralhmai a sial ruangah khuami hna an zaam. Sagaing ramṭhen Khin-U peng khuate 10 leng hna cu sac nih ralhmai an sial ruangah minung 10,000 leng a himnak ah an zaam hna tiah theih a si. Khin-U nichuah leikap khua hna ah zinglei suimilam pakhat ah an lut i khua a ceu hlan ah Angia Ti Hah Daw, Shwe Min Kan, Tinpawng, Bahkuat, Kuhṭat, Yungpin khua hna cu a himnak ah an zaam hna. Yungpin khuami pahnih an tlaih hna tiah khuami hna nih an chim. Zingkhua a ceu hlan ah rangleng he an zaam dih hna. Ngakchia le khua upa hna zong an i tel. An i harh ngai hna. Yungpin khua ah an lut i khuami minung an tlaih hna, tiah khuami pakhat sin in theih a si. Khitu nitlaklei kap zong an van nam ve caah Yuatit, Muta, Tetpe khua in minung 3500 hrawng zong an zaam ve hna. Yuatit khuami minung pathum zong an tlaih ve hna tiah theih a si. Sac nih ralhmai an sernak kong ahhin thawngthanhnak zeihmanh a um lo. Khin-U peng ah PDF nih sac ralkap hna cu mine bomb kan puah hnawh lengmang hna i aa khawngdengmi an tam caah atu bantuk in thazaang tampi in rallam an sernak hi a si lai tiah PDF pakhat nih a chim. Pating Motin motor lam pawng um khuami hna nih PDF an bawmh lai ti phan ah innkhat ah facang pi sarihnak tam i chiah lo ding in sac nih nawl a chuah. AOT ramṭhen Pating Motin motor lam pawng um khuate le ramtang chung khuate hna ah PDF an um an ti i September zarhhnihnak thawk in sac rallam sialnak a karh tiah khuami sin in theih a si. Mah rallam a sial lio caan ah khuami nih bawmhnak pek lo ding le innkhat ah facang pi sarihnak tam i chiah lo ding in sac nih rikhiahnak an tuah tiah khuami hna nih an chim. Khuami pakhat nih rallam sialnak lutlai ralbawi nih khuabawi hna cu PDF nih facang an in hal hna i nan pekmi kong kan theih. Innkhat ah nikhat pi khat tuak in zarhkhat caah pi sarih lawng nan i chiah lai. Mah nak tam aa chiahmi cu a zizuk an si lai tiah a chim. Rallam an sialnak caan hi a sau ngai cang. PDF zong tlaih si loin mipi hrem hramhram duhnak a si tiah Ayawati Times ah a chim. A luancia ni tlawmpal zongah Motin motor lam pawng ramtang ah thinghau in meihol a rawmi khuami hna cu PDF thawngpang kan thei tiah dalan thawngpeknak ruangin sac nih an auh. An hrem hna i bia an hal hna tiah khuami hna nih an chim. Meihol rawhnak ah mino pathum an ra i rawl an ei tiah dalan nih thawng a pek. Cu tikah sac cu an phan i an zate in ruahsur lakah chun nitlak an khup an bilter hna i cheukhat cu an hrem chih fawn hna. Pating khuapi cu a dai ngai nain ramtang lei ah rallam an sial ahcun mipi hremnak a um tiah khuami nu pakhat nih a chim. Indo hmunhma khuate hna ah sac ralkap an lut, thil an thlok i an lak. Sagaing ramṭhen Kata pengkomh Indo peng chung Nannawng khuate le Caw khua cu nihin September ni 21 zinglei ah sac ralkap lut in thilri an thlok i an lak tiah theih a si. Mah thil thlokmi sac ralkap cu Magway khuapi hrambunh Khahmahia 301 in an si. Nizan in khan Nannawng khua le Caw khua lu phungki sianginn ah hmun an khuar cang i tuzing ah khuachung lei lut in thilri an thlok tiah Indo Revolution nawlngeitu pakhat nih a chim. Anmah cu Namajan khualu ah kahdoh an tong i nizan September ni 20 ah Indo lei ah hnu an pil i Nannawng le Caw khua ah hmun an khuar hi a si. Tuzing ah thazaang 65 in khua chung thilri cu an thlok. Meikhanghnak cu a um lo. Innchung facang tun pawl an lak tiin kan theih tiah a chim. Nizan ah hmun an khuarnak in hriamngan an kah. Caw khua cacawnnak sianginn hmai le khuate nitlaklei ah an tla. Nannawng khua le Caw khua cu an khua hnih fonh ah inn 300 renglo le minung 2000 hrawng an si. Atu lio caan ahcun an himnak hmun ah an zaam dih hna i an i dor hna tiah theih a si. A luancia September ni 18 le ni 19 zongah Nannawng khua he meng sarih hlat ah a ummi Nammajaing khua pawng ah mah sac hna le tualcung PDF kar nihnih chung pehzulh in kahdohnak a chuak. Sac lei a tlawm bik minung pariat an thi i PDF lei minung pakhat an nunnak a liam tiah Indo Revolution nih thawng a thanh. Cu Pitko peng ah ngakchia pakhat electric nih a laih i a hmai le hmunhma dangdang ah hliamfak a pu. Pakhu ramṭhen nitlaklei Tayawati pengkomh, Cu Pinko peng nitlaklei Yuatit Yuamah khuate pakhat ah ngakchia kum 11 a simi Mu Min tu cu September ni 19 ah electric nih a laih tiah theih a si. A hmai hrap khat lei le hmunhma dangdang ah hliamhma fak ngai a pu tiah theih a si. A hliamhma a fah ruangah nizan chun suimilam pakhat le cheu hrawngah cu pin koh sii-inn in Yangon khuapi Yankin sii-inn ah an ṭhial tiah khuami pakhat nih a chim. Hliam a pumi ngakchia chungkhar cu phaisa lei harsatnak an ngeih caah cu pinkoh mizaw bawmhchanhnak phu nih an mawṭaw in Yanking ngakchia zohnak sii-inn ah man loin an kalpi tiah theih a si. September ni 20 in ni 21 zinglei tiang Lawngtlai ah rithaisii an tlaih. September ni 20 zinglei ah Lalhlimpuia Lawngtlai College veng le Ramthanmawia Lawngtlai veng puimi hna sinin number 4 tlaih a si. September ni 20 zinglei ah number 4 rit bu in namte he mi a tlerhkhonh tawntu Hmun Zathang ah Lawngtlai Chanmari ummi cu Mizoram Lawngtlai Rural Bank pawng Alṭhi ah Mizoram palik Lawngtlai nih a kenmi namte he an tlaih. September ni 20 zing chunhnu ah Pu Len Iang cu number 4 tom hnih he an tlaih. Annih hi DRS nih Lawngtlai palik sinah an pekchanh. Nihin September ni 21 zinglei ah Zu le Kanya cu Thenzawl Hermon veng ah a ummi Lal Hmangaih A, Lal Duh Sangi, Lal Remruat A hna sinin tlaih a si. Annih hi Excise and Narcotics Lawngtlai sin ah an pekchanh hna. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohpiaktu le LCBN thazaang a pe i nifatin in a kan zohpiaktu nan zate cungah kan i lawm.